ຂ້າພະເຈົ້າຊິອ່ານພາສາລາວ ຊິໃຫ້ເກີກອ່ານພາສາອັງກິດ. ໃນທີ່ສຸດນີ້ ຂໍໃຫ້ພວກເຈົ້າທຸກຄົນ ຈົ່ງເປັນນ້ຳໜຶ່ງໃຈດຽວກັນ. ຄັນທຸກຄົນມັນໜ້ອຍໂພດ ທຸກຄົນມັນໝົດທຸກຄົນ. ໂອເຄ ຈົ່ງເຫັນອົກເຫັນໃຈກັນ, ຈົ່ງຮັກກັນເໝືອນສັນພີ່ນ້ອງຮ່ວມທ້ອງ, ຈົ່ງມີໃຈເມດຕາ ແລະ ໃຈອ່ອນນ້ອມຖ່ອມລົງ. ຢ່າຮ້າຍຕອບແທນການຮ້າຍ, ແລະ ຢ່າປ້ອຍດ່າຕອບແທນການປ້ອຍດ່າ, ແຕ່ກົງກັນຂ້າມ ຈົ່ງອວຍພອນແກ່ພວກເຂົາ, ດ້ວຍວ່າພະເຈົ້າຊົງເອີ້ນພວກເຈົ້າໃຫ້ເຮັດການນີ້ແຫຼະ, ເພື່ອພວກເຈົ້າຈະໄດ້ຮັບພະພອນເປັນມໍລະດົກ. Kirk, will you read for me? Finally, be ye all like-minded, compassionate, loving as brethren, tender-hearted, humble-minded, not rendering evil for evil, or reviling for reviling, but counterwise blessing. For hereunto we are called, that ye should inherit a blessing. Thank you, Kirk. Well, he said here, you are. He didn't say certain people, certain group, but he said you are. Not just us, the whole world. ໃນທີ່ສຸດນີ້ well, see, I separate in three part, but for verse 8 only ຂ້າພະເຈົ້າແບ່ງເປັນຫ້າສ່ວນດ້ວຍກັນ. So, you know, be one mind. Well, I'm gonna read it round only, okay? ຂ້າພະເຈົ້າອ່ານພາສາລາວເທົ່ານັ້ນ. ອັນໜຶ່ງວ່າ ຈົ່ງເປັນນ້ຳໜຶ່ງໃຈດຽວກັນ. ອັນທີສອງ ຈົ່ງເຫັນອົກເຫັນໃຈກັນ. ອັນທີສາມ ຈົ່ງຮັກກັນເໝືອນພີ່ນ້ອງຮ່ວມທ້ອງ. ຈົ່ງມີໃຈເອັນດູ ແລະ ມີໃຈຖ່ອມລົງ. ອັນນີ້ແມ່ນພາສາລາວ ແລະ ພາສາອັງກິດ. Todd, can you read that for me in English? Finally, all of you be of one mind and sympathetic, love as brothers, be tender-hearted and humble. So there are five, right? In one word ຫ້າຢ່າງທີ່ເຮົາຈະເວົ້າກັນມື້ນີ້ໃນຂໍ້ນີ້ ວ່າດັ່ງນີ້ be one mind ກໍເອີ້ນ be mind. I will read loud again ວ່າເປັນນ້ຳໜຶ່ງໃຈດຽວກັນ ອັນໝາຍເຖິງການທຳງານຮ່ວມກັນໃນການປະກາດຂ່າວປະເສີດ, ມີເຈດຕະນາ ແລະ ມີຄວາມຄິດຮ່ວມກັນ ໃຫ້ເປັນຄືສຽງດົນຕີ, ຄືສຽງປຽໂນ, ຫຼາຍໂນດຮວມເຂົ້າກັນເປັນຄອດເພງ, ເພື່ອໃຫ້ສຽງນັ້ນປະສານ ແລະ ມ່ວນໄພເຣາະ, ເພື່ອຄົນເຮົາທີ່ມີຄວາມແຕກຕ່າງກັນຈະຢູ່ຮ່ວມກັນເພື່ອສັນລະເສີນພະເຈົ້າ. Doctor Andy, can you read for me? Be of one mind, working together for the common goal of spreading the gospel, having common attitudes and ideas, just as different notes form chords to make beautiful harmony, so different people can live and work together for God. Thank you, sir. ໝາຍຄວາມວ່າເປັນນ້ຳໜຶ່ງໃຈດຽວກັນ. ຂ້າພະເຈົ້າເວົ້າເຖິງນ້ຳເມື່ອນັ້ນແມ່ນບໍ່? To talk about, you know, Lao word say, one water, one mind. The water, you know, I try hard, you know, I put rain water, I put faucet water, I said put coconut water, you know. After I put them together, I cannot tell which one which. They all same. So that's what Peter is trying to tell us to be like that. ຂ້າພະເຈົ້າພະຍາຍາມເທື່ອໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງ ລອງເອົານ້ຳກອກແດ່ ນ້ຳໝາກພ້າວແດ່ ນ້ຳຝົນແດ່ ມີຫຍັງນຳມັນມາໃສ່ກັນໝົດນະ. ຫຼັງຈາກປົນກັນແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ອັນໃດເປັນອັນໃດ ມັນຄືກັນໝົດ ແຍກບໍ່ອອກ. ຊຶ່ງແປວ່າອາຈານເປໂຕສອນໃຫ້ພວກເຮົາເປັນແນວນັ້ນ. ເມື່ອເວລາພວກເຮົາເຂົ້າຫາກັນຫັ້ນນະ ໃຫ້ພວກເຮົາເປັນແນວນັ້ນ ແຍກບໍ່ອອກວ່າຜູ້ໃດເປັນອັນໃດ. So ນະ ອັນນີ້ຂໍ້ນີ້ສຳຄັນ. ອັນທີສອງ ໃຫ້ເຫັນອົກເຫັນໃຈເຊິ່ງກັນແລະກັນ ອັນໝາຍຄວາມວ່າເຕັມໃຈທີ່ຈະແບ່ງປັນໃຫ້ຜູ້ຂາດເຂີນ ຈຳເປັນໃນສິ່ງຈຳເປັນໃນຊີວິດ ແລະ ເຂົ້າໃຈໃນຄວາມຮູ້ສຶກກັບລາວ. ຄຳນີ້ can you read English? Be full of sympathy means being willing to share in others' needs and being responsive to their feelings, having sensitivity and compassion toward others. Wow. See that, sympathy mean that ໝາຍຄວາມວ່າເຫັນອົກເຫັນໃຈ ຊຶ່ງໝາຍຄວາມວ່າຈັ່ງຊັ້ນພີ່ນ້ອງ ໝາຍຄວາມວ່າເຕັມໃຈ. ສະນັ້ນ well, I'll say loud, you know, I say this so often. So when you talk ເຫັນໃຈກັນນະ so when, you know, when you talk, make sure another people can listen, easy to listen. Don't use the hard word to hurt people feeling. So when you talk, make sure people can hear. If I use this term, this word here, and my voice, my tone, can people hear me okay? We must think of that. ເມື່ອເວລາເຮົາເວົ້າຫັ້ນນະ ໃຫ້ເຫັນໃຈຜູ້ຟັງ ວ່າເພິ່ນຈະຟັງເຮົາເວົ້າບໍ່. ບາງເທື່ອເຮົາເວົ້າແຮງໂພດ ແຂງໂພດ ຄ່ອຍໂພດ. You know, sometimes somebody too whisper, somebody is too loud, somebody use strong words, you know, but when it come to the ear, it hurt feeling of our heart. So when we talk, we make sure, you know, we are here, you know, because your family, my family, you know, the way we raise different. So your parent maybe talk to you something, my parent talk to me of something, you know. So, but anyway, when we are here, we make sure when we talk to the people, make sure we don't hurt people's feeling. ສະນັ້ນ ພີ່ນ້ອງຈະໄປເຫັນອົກເຫັນໃຈຕົວນີ້ນະ ເມື່ອເວລາເວົ້າໃຫ້ເຫັນໃຈຜູ້ຟັງ, ບັດເວລາຟັງໃຫ້ເຂົ້າໃຈຜູ້ເວົ້າ. So when you talk, you make sure people can hear you, okay? But when you listen, you want to make sure you understand the person try to talk to you. Maybe he did not mean that way, but sometimes it hurt your feeling. But what you hurt because you don't understand that person. You know, I hear that a Thai lady say this ພາສາລາວ ເຂົາວ່າດັ່ງນີ້ ພາສາລາວ ເພື່ອນ້ອງແປໃຫ້ຊ່ອຍເດີ. I will say this in Lao. ລາວວ່າ If people gossip, talk bad about you, which mean that people don't know you. ຖ້າຄົນທີ່ເວົ້າຂວັນທ່ານ ຫຼືເວົ້າເລື່ອງທ່ານບໍ່ດີຫັ້ນນະ ແປວ່າຜູ້ນັ້ນບໍ່ຮູ້ຈັກທ່ານ. And she said, "Look at the dog. The dog will bark only the person the dog does not know. If the dog know the person, the dog never bark." And I like it. ພີ່ນ້ອງເພິ່ນວ່າຊີ້ໃດ ຜູ້ນີ້ເວົ້າວ່ານະ ຜູ້ທີ່ເວົ້າໃຫ້ທ່ານເວົ້າແນວນັ້ນເວົ້າແນວນີ້ ວ່າທ່ານເປັນຄົນບໍ່ດີບໍ ຫຼືວ່າເວົ້າຂວັນທ່ານນະ ເພາະຜູ້ນັ້ນບໍ່ຮູ້ຈັກທ່ານ. ລາວວ່າເບິ່ງໂຕໝາຫັ້ນເດ້ ລາວວ່າ ໝາຖ້າມັນບໍ່ຮູ້ໜ້າມັນເຫົ່າເດ້ຊັ້ນເດ້ ຄັນມັນຮູ້ໜ້າມັນບໍ່ເຫົ່າ. ມັນກໍຄືໆເດ້. ນັ້ນພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ So we want to make sure, you know, that when we listen to people, maybe that person just the way he or she talk, just accept. ໝາຍຄວາມວ່າເຫັນໃຈເຊິ່ງກັນແລະກັນ ຕົວນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າ ແຕ່ວ່າຢ່າສູ່ຫຍາບຫຼາຍໃຫ້ເພິ່ນບໍ່ຄຽດ ກໍຄືຂ້າພະເຈົ້າເວົ້າເລື້ອຍໆເດ້ ວ່າແຮງເວົ້າແຮງ ແຮງເວົ້າໃສ່ເພິ່ນຊັ້ນນັ້ນ. Sometimes, you know, we are too fragile. ບາງເທື່ອພວກເຮົາກໍເປັນຄົນແຕກຫັກໄວໂພດ. ວ່າຫຍັງ? Well, being a Christian, sometimes we need to learn how to be tough too. We need to use the armor of God. Well, for example, you know, sometimes when you come to church, people say a few words, hurt your feeling, you walk away from God. That's too fragile. So let me say this. What is the purpose of telephone having case? Protection. Do you have protections? ພີ່ນ້ອງ ໂທລະສັບເຮົານັ້ນມີເຄສ ມັນບໍ່ແມ່ນເອົາໄວ້ໃຫ້ມັນງາມໄດ໋ ເອົາໄວ້ເພື່ອມັນຕົກ ມັນບໍ່ໃຫ້ມັນແຕກ ແມ່ນບໍ່? ແຕ່ຖ້າພວກເຮົາຄືກັນ ເຮົາເປັນຄຣິສຕຽນນະ ຖ້າເຮົາບໍ່ຮຽນປ້ອງກັນ ຖ້າໝູ່ເວົ້າມາກໍຕຳຕຶງໜີໂບດເລີຍ ບໍ່ມາໂບດເລີຍ. ດັ່ງນັ້ນໝາຍຄວາມວ່າ ເວລາເວົ້າໃຫ້ເຫັນໃຈຜູ້ຟັງ ເວລາຟັງເຂົ້າໃຈຜູ້ເວົ້າ ແລະ ຢ່າເປັນຄົນຄຽດງ່າຍຫຼາຍ ຢ່າເປັນຄົນຂີ້ໂຍຍຫຼາຍ. ບາງເທື່ອຄົນເຮົາກໍຂີ້ໂຍຍເດ້ ໝູ່ເວົ້າຢ່າງໜຶ່ງກໍຄຽດພ້ອມ ຈັກໝູ່ເວົ້າໃຫ້ໂຕ ບໍ່ເວົ້າໃຫ້ໂຕ ຄຽດເອົາເດ້. ນັ້ນນະ ແຕ່ວ່າຄັນຖ້າຜູ້ເວົ້າກໍສຸຍາມເວົ້າຫຼາຍເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ ເຫັນບໍ່ ບໍ່ຄຽດ. ດັ່ງນັ້ນແຫຼະ ໝາຍຄວາມວ່າ be full of sympathy. So the way you act, the way you talk toward your friend, even with your spouse, brothers and sisters, your co-worker at workplace, be sympathy. ສະນັ້ນ ເມື່ອລາພວກເຮົາເວົ້າກັບຜົວກັບເມຍຄືກັນ ບາງເທື່ອ ໂອ້ຍ ເມຍຊື່ຈັກເວົ້າຫຍັງກໍເວົ້າໂລດກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ ເຂົາເຈົ້າກໍມີໃຈກໍ ແມ່ນບໍ່? ຜົວຊື່ໆເວົ້າກໍເວົ້າໂລດກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ ເພາະວ່າຢູ່ນຳກັນຫຼາຍ ຈັ່ງນັ້ນມັນຜິດກັນ ຈັ່ງນັ້ນມັນກຽມໃຈກັນໜ້ອຍໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງ ເວົ້າຈົ່ງກຽມໃຈກັນ ນັ້ນໝາຍຄວາມວ່າ ສະຫຼຸບແລ້ວໝາຍຄວາມວ່າ ເຮົາຕ້ອງກຽມໃຈກັນ. ແລ້ວອັນທີສາມນະ ຮັກກັນແລະກັນເໝືອນຊັ່ງພີ່ນ້ອງ ເຫັນນະ ແປວ່າເປັນອ້າຍນ້ອງກັນໃນພະຄຣິດ ທີ່ພາສາກຣີກຊິເວົ້າຄຳວ່າ Philadelphus ອັນໝາຍເຖິງບໍ່ແມ່ນຮັກແຕ່ຄອບຄົວຂອງເຈົ້າໃດ ແຕ່ຮັກພີ່ນ້ອງຄຣິສຕຽນດ້ວຍກັນ. So now, Tony, can you read it for me, Tony? Yes. Loving one another means loving fellow Christians, brothers and sisters in Christ. The Greek word is Philadelphos, referring not only to family love, but to the special love that should draw all Christians together. Amen. Thank you, Tony. See, ຕອນນີ້ໝາຍຄວາມວ່າ as you love your brothers, I know that ພວກເຮົາກໍດີໃຈ ພົງກໍໄດ້ນ້ອງສາວມາບວດ. So ນັ້ນນະ as a family, as a brother, you know, blood brother is different from the other brothers. ພີ່ນ້ອງ ຖ້າອ້າຍນ້ອງເຮົາໃນສາຍເລືອດດຽວກັນ ມັນຮັກຕ່າງກັນເດ້. ວ່າ it does not matter, you know, sometimes blood brother and sister, sometimes we get angry, you know, yes, we fight, but we still love because of the family. That's exactly what he said here. He want us to love that way. And now, many times, you know, that the way we love one another sometimes fail. That's what Jesus said, "The new command I give to you is to love one another." And he continued to say, "The same way I love you." ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ ດັ່ງນັ້ນນະ ໃຫ້ພວກເຮົາຮັກກັນແລະກັນ ເພື່ອນ ເໝືອນຊັ້ນພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າພີ່ນ້ອງ ອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງເຮົານະ ພີ່ນ້ອງ ຜິດກັນກໍຜິດຢູ່ ແຕ່ວ່າຍັງຮັກກັນຢູ່ເດ້ ຍັງຊ່ອຍກັນຢູ່ເດ້ ເພາະອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງເຮົາແທ້ໆຫັ້ນນະ ເປັນຫຍັງມາເຮົາກໍຍັງບໍ່ຖິ້ມກັນ ບໍ່ແມ່ນບໍ່? ອັນຄືອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງເຮົາ. ດັ່ງນັ້ນ ອາຈານເປໂຕຈຶ່ງບອກວ່າ ໃຫ້ພວກເຮົາຮັກກັນຄືພີ່ນ້ອງແນວນັ້ນ ພີ່ນ້ອງ ເປັນຄືອ້າຍຄືນ້ອງເຮົາ. ດັ່ງນັ້ນ ພະເຢຊູຈຶ່ງໃຫ້ຄຳສັ່ງໃໝ່ ບອກວ່າ ຄຳສັ່ງໃໝ່ເຮົາໃຫ້ແກ່ພວກເຈົ້າ ຄືໃຫ້ທັງຫຼາຍພວກເຈົ້າຮັກຊຶ່ງກັນແລະກັນ. ພວກຂ້ານ້ອຍກໍຮັກລາວເດ້ແຕ່ກ່ອນນະ. ບໍ່ ແຕ່ຮັກຄືເຮົາຮັກເຈົ້າ. ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຮັກຊຶ່ງກັນແລະກັນ ບາງເທື່ອເຮົາຄຽດໃຫ້ກັນ ເຮົາຜິດກັນແລ້ວເດ້ ແຕ່ຮັກຄືພະເຢຊູຮັກເຮົາໃດ໋ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຈັກເທື່ອເພິ່ນໃຫ້ອະໄພເຮົາມາແລ້ວ. How many times Jesus forgive us the trespass? So that's what Peter try to teach us that way. ສະນັ້ນໃຫ້ພວກເຮົາຮັກອະໄພຊຶ່ງກັນແລະກັນ ໝາຍຄວາມວ່າ ໂອ້ຍ ເທື່ອແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ ເຮັດອີກບໍ່ໄດ້. Well, let's go number four. ມີໃຈເອັນດູ ມີໃຈເອັນດູ ອັນໝາຍເຖິງຄວາມເຂົ້າໃຈຄວາມຕ້ອງການຂອງຜູ້ອື່ນ. ໃນຖານະທີ່ເປັນຜູ້ເຊື່ອພະເຈົ້າດ້ວຍກັນ ຄວນຈະມີຄວາມຮູ້ສຶກເມື່ອເຂົາເຈັບປວດ ເຮົາກໍເຈັບປວດນຳເຂົານະ. ເຮົາຈະຕ້ອງຄອຍໃຫ້ກຳລັງໃຈຊຶ່ງກັນແລະກັນໃນເວລາພວກນີ້ເປັນແນວນັ້ນ. So, well, let's see, who can read it for me? Alex, can you read it for me? English. To have tender heart means to be conscious of other need, but includes a drive to alleviate the need in some way. A believer ought to be deeply touched and moved by the heart, pain, need, and joy of fellow believer and work at to help them. They should be affectionate and sensitive, quick to give emotional support. Okay, thank you, Alex. Another word is the definition of tender heart. ສະນັ້ນ ຊຶ່ງແປວ່າ ຖ້າມີໃຈເອັນດູ ຖືກໝາຍຄວາມວ່າຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໃຈເອັນດູ ຖືກໝາຍນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ແມ່ນວ່າ ໂອ້ຍ ອີ່ຕົນເຮົາເດ້ຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າມີໃຈນັ້ນ ໝາຍຄວາມວ່າ ເຂົ້າໃຈຄວາມຕ້ອງການຂອງຜູ້ອື່ນ ໃຫ້ຮູ້ຈັກຄວາມຕ້ອງການຜູ້ອື່ນ. ໃນຖານະເປັນຜູ້ເຊື່ອພະເຈົ້າດ້ວຍກັນນະ ໃຫ້ມີຄວາມຮູ້ສຶກເຈັບປວດເມື່ອລາວເຈັບປວດ ເຂົ້າໃຈຊຶ່ງກັນແລະກັນ. ນີ້ຄືໝາຍຄວາມວ່າ ຕົວນີ້ໝາຍຄວາມວ່າ ເຮົາມີໃຈເອັນດູຊຶ່ງກັນແລະກັນ ເຂົ້າໃຈ. ດັ່ງນັ້ນ ອັນທີຫ້າ ມີໃຈຖ່ອມລົງ. ທ່ານໄດ້ພໍຂໍ້ດຽວເທົ່າໃດ? ຫ້າຂໍ້ນີ້ນະ ມື້ນັ້ນລົມກັບອ້າຍແຊມມາຫຼາຍເຕີບເລື່ອງນີ້ນະ. ດັ່ງນັ້ນ ຫ້າຂໍ້ນີ້ສຳຄັນ. ມີໃຈຖ່ອມລົງ ໝາຍເຖິງການປະເມີນຕົນຢ່າງສັດຊື່ຕໍ່ພະເຈົ້າ. ການຖ່ອມລົງບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມວ່າຕົນເອງບໍ່ມີຄຸນຄ່າໃດໆໃດ ແຕ່ໝາຍເຖິງບໍ່ໃຫ້ຕົນເອງເປັນຄົນພະຍອງພອງຕົວ ວ່າຕົວເອງເກັ່ງ. ຄຣິສຕຽນທີ່ຖ່ອມຕົນຈະຕ້ອງເປັນຄົນສັດຊື່ຕໍ່ພະເຈົ້າດ້ວຍການຂອບພະຄຸນ. Daniel, can you read from there, Daniel? English, can you read that? Yes. Humble minds means having an honest estimate of oneself before God. Humility does not negate one's own worth or abilities, nor does it inflate them. Instead, a humble Christian can honestly view his or her characteristics and abilities with thankfulness to God. Humble people can encourage one another and rejoice in each other's successes. Thank you, Daniel. Is it true? Is it right? ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ ເປັນນັ້ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? Humble. Well, I want to go a little bit further. You know, humble, sometimes we need to recognize right and wrong. Humble. Most of the time, we don't recognize we are wrong. We always right. Always right. Do you remember I spoke at a 60 years anniversary for the pastor, Doctor Ernie? You know, and I asked him to come to the stage and I said, "Doctor Ernie, tell us, for last 60 years in your life with your wife, tell me about the argument in the family. You know what he said? No, we don't have argument. I let her win all the time. She always right. And say that ພີ່ນ້ອງ he is willing to, you know, to listen, you know, without arguing at home. ລາວຮູ້ວ່າລາວຜິດ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ ເພາະວ່າຫຍັງ? ສ່ວນຫຼາຍຄົນເຮົາບໍ່ຮູ້ຕົວເອງຜິດເດ້. You know, sometimes, you know, that, you know, a small speck in your eye, you know, in our eyes we don't see, you know, but the whole of, you know, small speck in other people eyes we see, but the whole log in our eyes we don't see. ພະຄຳພີໄດ້ບອກວ່າຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ? ບາງເທື່ອຂີ້ເຫຍື້ອໃນຕາຜູ້ອື່ນໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ເພິ່ນຜິດແລ້ວເນຍ ໂອ້ ເຮົາຜິດໃຈ ຄຽດເອົາແທ້ເອົາວ່າ ເຮົານີ້ນະ ບັດໄມ້ທັງທ່ອນໃນຕາໂຕ ເພິ່ນວ່າຫັ້ນນະ ໂຕກໍເອງບໍ່ຮູ້ວ່າຊັ້ນ. See, well, you know that that's what Peter is trying to tell us here, you know, be humble and know if you know you are wrong. If you know, brother, sister, let me listen to this. If you know you are wrong in your conscience, in your heart, go and apologize. Say sorry. Because God want us to do that. He know that we wrong, we were sinner, but He want us to come to Him and repent. Sorry, God, I made a mistake. I'm wrong. God want to hear that. And the other party, same way, He try to teach us, you know, if we know we are wrong, just go and apologize. Don't just keep it as is. Try to do good to cover the bad part. ເສຍຫຍ້າຂີ້ໝາ ອາຈານວ່າ Try to do good, cover the bad part. ພາສາລາວວ່າ ເສຍຫຍ້າປົກຂີ້ໝາ. ພາສາ ໂຈເຊັບວ່າຈັ່ງໃດກໍ ໂຈເຊັບ ລືມພາສານີ້ແລ້ວ. ໂອເຄ ໂອ້ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ມັນບໍ່ຂີ້ໝາປານໃດ ແຕ່ວ່າໃນກອງພື້ນຂີ້ອັນນັ້ນ ໃນປຶ້ງ ໃນຜົມຢູ່ນີ້ນະ ວ່າພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ ການຖ່ອມຕົວ you know, to apologize to someone is not easy. Is it easy for you? It's not easy. No, I don't want to lose my face, right? ໜ້າອາຍ ພີ່ນ້ອງຊິໄປຂໍໂທດເພິ່ນ ອາຍ ອາຍ ອາຍບໍ່? ພີ່ນ້ອງອາຍບໍ່? ຖ້າວ່າຮູ້ຜິດຕ້ອງໄປຂໍເດ້. ຖ້າບໍ່ຜິດ ຄວາມຜິດມັນກໍຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ໄປຂໍໂທດນະ. ນັ້ນນະ ພະເຈົ້າຮູ້ວ່າເຮົາຜິດ ບໍ່ແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ແຕ່ພະເຈົ້າຕ້ອງການເຮົາຂໍໂທດ. ດັ່ງນັ້ນນະ ຖ້າເຮົາຮູ້ວ່າຜິດນະ humble ຕົວນີ້ພີ່ນ້ອງ humble yourself, go and apologize. When you apologize to your wife, your husband, your friend, you know what? You are the winner. Because you win the person back to you. If you don't apologize, you are the loser. Because you lose that friend forever. ຖ້າພວກເຮົາໄປຂໍໂທດແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເຮົາກໍໄດ້ໃຈເພິ່ນຄືນມາ ເຮົາໄດ້ໝູ່ຄືນມາ. ຖ້າເຮົາບໍ່ຂໍໂທດ ຫ້ວຍ ໝໍນີ້ບໍ່ຂໍໂທດຈັກເທື່ອ ມັນຄຽດເລີຍ ໝໍນີ້ບໍ່ມາຫາເຮົາເລີຍ ເສຍໝູ່. ດັ່ງນັ້ນໄປຂໍໂທດດີກວ່າພີ່ນ້ອງ. You don't pay any penny when you come apologize. You don't pay any penny. Free. It's free to apologize. But why don't you? ພີ່ນ້ອງ ໄປຂໍໂທດ ພີ່ນ້ອງໄດ້ຊື້ບໍ່ຄຳຂໍໂທດນະ? ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຊື້ຈັກໂດລາ ເຊັນໜຶ່ງກໍບໍ່ໄດ້ຊື້. ໄປໂລດ ຂໍໂທດໂລດ ແລ້ວເຮົາກໍໄດ້ ເຮົາຊະນະໃຈເພິ່ນ. ດັ່ງນັ້ນແຫຼະ this is Peter is trying to teach us, be humble. After that, you know if you are wrong, learn about yourself. ວ້າວ ຂໍ້ນີ້ບອກວ່າ ຢ່າຮ້າຍຕອບແທນການຮ້າຍ ແມ່ນບໍ່? ຢ່າດ່າຕອບແທນການດ່າ ແຕ່ກົງກັນຂ້າມ ຈົ່ງອວຍພອນແກ່ເຂົາ ດ້ວຍວ່າພະອົງເອີ້ນພວກທ່ານມາເຮັດການຢ່າງນີ້. ໂອ້ຍ ພະເຈົ້າຄືມາເອີ້ນເຮົາມາເຮັດແນວຍາກແທ້. ພະອົງເອີ້ນເຮົາເຮັດແນວນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພື່ອພວກທ່ານຈະໄດ້ຮັບພະພອນເປັນມໍລະດົກ. ອ້າວ ວ້າວ ວ້າວ Carl, can you read English for me? Do not repay evil with evil or insult with insult, but with blessing, because to this you were called, so that you may inherit a blessing. Thank you, sir. Wow, do not repay evil with evil. ໝາຍຄວາມວ່າ ຢ່າຮ້າຍຕອບແທນການຮ້າຍ ຢ່າດ່າຕອບແທນການດ່າ. Well, what happen if someone ຮ້າຍເຈົ້າ? If someone raise their voice to you, what do you do? How do you feel? I raise my voice back. This is what us. ຖ້າຜູ້ໃດຮ້ອງໃສ່ເຮົາກໍຮ້ອງຄືນ ແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຮ້າຍເຮົາ ເຮົາກໍຮ້າຍຄືນ. ແຕ່ເພິ່ນບອກວ່າ ຢ່າຮ້າຍຕອບແທນການຮ້າຍ ເພາະວ່າອັນນີ້ຍັງເປັນລັກສະນະຂອງຄຣິສຕຽນ. ຢ່າດ່າຕອບແທນການດ່າ ແຕ່ຈົ່ງອວຍພອນ. Well, think with me for a second here. You know, if you not repay evil with evil, you know, or insult with insult, and say blessing, how do you bless that person? Think with me for a moment here. ເພິ່ນບອກວ່າ ບໍ່ໃຫ້ຮ້າຍ ບໍ່ໃຫ້ດ່າຄືນ ແຕ່ວ່າໃຫ້ອວຍພອນເຂົາ. ເຮົາຊິອວຍພອນເຂົາແນວໃດເກາະ ພີ່ນ້ອງ? ຄິດເບິ່ງດູ. Have any idea? How do you bless that person? When that person try to fight you, try to curse you, and now you gonna bless them. How do you bless that person? Wow, someone come up here and preach to me. ພີ່ນ້ອງຄິດອອກບໍ່? ເຮົາຊິອວຍພອນເພິ່ນວ່າແນວໃດ? I don't know. To be honest with you, I still don't know yet how to bless that person. Do you know? Tell me if you know. ຂ້າພະເຈົ້າຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າຊິອວຍພອນເພິ່ນຈັ່ງໃດ. ມີຕັ້ງແຕ່ວ່າ ຄັນຖ້າເພິ່ນດ່າເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເຮົາໄປຈັ່ງໃດ ສາທຸ ຊິໄດ້ເຮົາໄປແລ້ວນະ. What does it mean? This is the most of Asian people do, you know. If someone curse you and hide you, you say, ສາທຸ, you mean you are cursing back the person to die. That's what we do. But now the Bible is telling us, you know, instead doing that, but bless that person. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ນະ ພະຄຳພີບອກວ່າໃຫ້ອ້ອນວອນອວຍພອນແກ່ລາວ. ຈັກຊິອວຍພອນຈັ່ງໃດເນາະ? ອວຍພອນໃຫ້ລາວມີເຫື່ອມີແຮງບໍ່? ອ້ອນວອນໃຫ້ລາວບໍ່ປາກບໍ່? ບັດນັ້ນນະ ປາກບໍ່ອອກບໍ່? I don't know. ພີ່ນ້ອງ ຍັງມັນເປັນການຍາກ. Well, maybe to me, you know, I probably pray this prayer, you know, that, please God, forgive him, forgive her, and allow him to get to know you. I pray that prayer. ຂ້າພະເຈົ້າອາດຈະອ້ອນວອນບອກວ່າ ພະເຈົ້າຂ້າ ອະໄພໃຫ້ລາວແດ່ ເພາະລາວບໍ່ຮູ້. Do you remember when someone tried to hurt Jesus on the cross? Will you know what he pray? How he pray? Father, forgive them, because they know not. Can we pray that prayer? When someone hurt you, someone do evil to you, ພວກເຮົາອ້ອນວອນໄດ້ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເພາະພະເຢຊູເວົ້າເດ້ ບອກ ເຂົາກຳລັງຊິຂ້າຊິຕີພະອົງ ໄມ້ແຮ້ວແທງພະອົງນະ ຢູ່ໃນໄມ້ກາງເຂນພະອົງວ່າ ເພິ່ນວ່າ ພະອົງວ່າຈັ່ງໃດ? ພະອົງເຈົ້າຂ້າ ພະບິດາເຈົ້າຂ້າ ອະໄພໃຫ້ແກ່ເຂົາແດ່ ເພາະເຂົາບໍ່ຮູ້. ອັນນັ້ນ ເຮົາຮຽນຕາມພະຄຳພີອາດຈະເປັນນັ້ນ ພະອົງເຈົ້າຂ້າ ອະໄພໃຫ້ລາວແດ່ ເພາະລາວບໍ່ຮູ້. ຕໍ່ໄປຂໍໃຫ້ລາວຮູ້ຈັກພະອົງແດ່ ລາວຊິເປັນຄືຂ້ານ້ອຍ ຂ້ານ້ອຍຊິບໍ່ດ່າລາວຄືນ. ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ນະ ແມ່ນພີ່ນ້ອງອີກຫຼາຍຄົນຍັງດ່າຄືນ ບໍ່ແມ່ນບໍ່? ມີຜູ້ໃດດ່າຄືນຊຸມື້ນີ້ ຍົກມືຂຶ້ນເບິ່ງດູ. ບໍ່ກ້າຍົກເລີຍເນາະ. ດ່າຄືນຢູ່ຫວາ? ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ໃດ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ດ່ານີ້ນະ. ນີ້ ຄັນຖ້າ ເພິ່ນວ່າຈັ່ງໃດ? ພະເຈົ້າເອີ້ນໃຫ້ພວກທ່ານມາເຮັດແນວນີ້ໃດ because God call you to do this. Oh my. Why not God not call us to do something easy? ພະເຈົ້າເອີ້ນພວກທ່ານມາໃຫ້ພວກທ່ານເຮັດແນວນີ້ໃດ ໃຫ້ພວກທ່ານເປັນຄົນຖ່ອມຕົວນີ້ ໃຫ້ອະໄພແກ່ຜູ້ອື່ນນີ້ໃດ ບໍ່ແມ່ນຄົນເອົາເລື່ອງຜູ້ອື່ນໃດນີ້. ແລະ ເມື່ອເວລາພວກທ່ານເປັນເຊັ່ນນັ້ນນະ ພວກທ່ານຈະໄດ້ຮັບພະພອນເປັນມໍລະດົກ ຮັບແຜ່ນດິນສະຫວັນເປັນມໍລະດົກ. ວ້າວ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ. Oh, now you can tell to do not ບໍ່ ຢ່າບໍ່ do not, do not ຕົວນີ້ບໍ່ to do not and ຢ່າຮ້າຍ ຢ່າດ່າ ສອງອັນນີ້ນະ. Well ລາງເທື່ອເຮົາເປັນຄົນຮ້າຍຜູ້ອື່ນ ບໍ່ຜູ້ອື່ນຮ້າຍເຮົາເດ້ ຊິ ເຊັ່ນນັ້ນນະ ຢ່າຮ້າຍບໍ່ ຢູ່ນີ້ do evil. Sometimes we are the one who do evil to the people. ຢ່າສູ່ຮ້າຍ ບາງເທື່ອເຮົາເປັນຄົນຮ້າຍຜູ້ອື່ນພັດ ເພາະວ່າດ່າຜູ້ອື່ນ ບາງທີນະ ຄຣິສຕຽນກໍດ່າເປັນຢູ່ຫວາ ຫຼືວ່າຄຣິສຕຽນເຊົາດ່າແລ້ວ? ເພາະບາງເທື່ອໃຈຮ້າຍມັນກໍດ່າແມ່ນບໍ່? ດັ່ງນັ້ນພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍວ່າຢູ່ໃນນັ້ນນະ ລາງເທື່ອເຮົາເປັນຮ້າຍຜູ້ອື່ນນະ ແລະ ດ່າຜູ້ອື່ນກໍມີ. ແຕ່ກ່ອນອື່ນເຮົາຕ້ອງຢຸດສາກ່ອນນະ ໃນການຮ້າຍນະ ຢ່າດ່າ ບໍ່ແມ່ນນິໄສຂອງຄຣິສຕຽນເລີຍ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ. ການຮ້າຍ ການດ່າ ບໍ່ແມ່ນນິໄສຄຣິສຕຽນ. ເວລາເຂົາຈະຂັບລົດຕັດໜ້າພີ່ນ້ອງ ຫ້າມເດັດຂາດຍົກນິ້ວກາງນະ ບໍ່ເຮັດ. Never lift up your middle finger if someone cut you off on the road. Just take it easy. Avoid conflict. Get away from that. ພີ່ນ້ອງບໍ່ຕ້ອງຍົກນິ້ວກາງໃສ່ເຂົາເດີ. ຫຼາຍເທື່ອຂັບລົດຕັດໜ້າ ພີ່ນ້ອງຈະຫາຍົກນິ້ວກາງໂລດ ຄົນເຮົານະ ແລ້ວກໍດ່າໂລດ. ບໍ່ຕ້ອງເຮັດ ບໍ່ຕ້ອງເຮັດແນວນັ້ນ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ. ແລ້ວມາເບິ່ງແມ້ ບັດນີ້ເພິ່ນວ່າຈົ່ງອວຍພອນ ວ່າລະ ຈົ່ງອວຍພອນເຂົາ ເຮົາຈະອວຍພອນຢ່າງໃດ? But Jesus said, if someone slap you on the left cheek, what will you do? Say again. Oh my goodness. This is second mouth. Second mouth. If someone slap you on the left, you wanna slap back, right? But not what he said. No, go ahead, turn your right cheek. What does it mean? You do something more than they expect. ໃຫ້ດີກວ່ານັ້ນ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ. So in that case, you will receive heavenly of God to be your inheritance. ພວກເຮົາຈະຮັບແຜ່ນດິນສະຫວັນເປັນຂອງເຮົາໃນເວລານັ້ນ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ. Now, I hope this lesson will help you not only in church, but in your family, in your workplace, in your school. It work everywhere. ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກແພງ ໂດຍສະເພາະເຢຊູຄຣິດເຖິງແຕ່ໂບດເດ້ ບ່ອນເຮັດການຄືກັນເດີ. ເວລາພີ່ນ້ອງໄປເຮັດການກໍມີຄົນເວົ້າ ມີຄົນວ່າເດ້. ເວລາພີ່ນ້ອງອ້ອນວອນກິນເຂົ້າກັບຄົນກໍເວົ້າຂວັນເດ້ ເພາະເຮົາເປັນຄຣິສຕຽນເດ້. ດັ່ງນັ້ນນະ ບໍ່ ອ້ອນວອນຕໍ່ໄປ ອ້ອນວອນເພື່ອເຂົາຕໍ່ໄປ. ຢ່າສູ່ໄປຮ້າຍເຂົາຄືນ. ຂ້າພະເຈົ້າເຫັນແລ້ວ I see the people, you know, some Christian working in a secular company, when they pray for the meal, people laughing, people make fun of them, and Christian get angry. No. According to the Bible, don't get angry and pray for them and show them you are humble. Show them that your sympathy, you know, and one of these days they will become like you. If you get angry with them, they never become like you. ສະນັ້ນ ເມື່ອເວລາພວກເຮົາໄປເຮັດການ ພີ່ນ້ອງ ບາງເທື່ອພວກເຮົາອ້ອນວອນກິນເຂົ້າຫັ້ນນະ ແລ້ວພວກທີ່ບໍ່ເປັນຄຣິສຕຽນເຂົາເຈົ້າຫົວຂວັນເດ້ ເຂົາເຈົ້າເວົ້ານັ້ນເວົ້ານີ້ ເຮົາກໍໃຈຮ້າຍ. ຢ່າສູ່ເຮັດແນວນັ້ນ ພີ່ນ້ອງ. ອ້ອນວອນເພື່ອເຂົາ ເຮັດດີຕໍ່ເຂົາ ຊ່ອຍເຂົາ ບ່ອນເຮັດການນະ. ສະແດງວ່າເຮົາເປັນຄຣິສຕຽນ. And even at workplace, you help them, show them that you are Christian, be nice to them, and one of these days they want to be a Christian like you. Let's pray. Father God, thank you so much for your word from Peter this morning. Many things we need to learn to apply to our life. Father God, forgive us in the past if we fail to do nice, to be good Christian. From now on, Father, help us to be a good Christian and allow us to show the world that we are your children. Thank you for your word this morning. And I pray this prayer in the name of your Son, Jesus Christ. Amen. God bless you, brothers and sisters. All right, let's bow our heads for a time of offering. Lord, Heavenly Father, we come here today with just an open heart, Lord. I pray that you just help us remind that we don't store our riches here on earth, because we know it's just temporary, Lord. We know that just there's plentiful one in heaven that we should store our treasures, Lord. Lord, I ask for a spirit of giving, spirit of love. Lord, we love you, and we pray this in the name of Jesus Christ. Amen. All right, let's go ahead and go to the Lord in prayer as we close up the worship service. Oh, Father, we thank you so much for your words today. Challenge ourselves in what we need to do, not so much for ourselves, Father, but for you to be the light, to be the salt to those around us, wherever we may be, Father. If we find it difficult during times, Father, we ask for your understanding, we ask for your wisdom, so that we can continue on this fight to be the true light to the world, Father. Again, thank you for loving us, for being with us throughout the week until we meet again. And we pray this in your Son, Jesus Christ. Amen. So as a usual dismissal, those 60 years old and up, go ahead. ຜູ້ໃດ 60 ປີຂຶ້ນໄປ ໄປກ່ອນເນາະ ແລ້ວກໍຜູ້ທີ່ຫຼັງ